wrażenia, iż pierwsze spojrzenie Zosi, tak wielkie na nim, zrobiło wrażenie. Nie odgadła wszystkiego, przecież pomieszana bawi gości. A z oczu nie spuszcza młodziana. Wreszcie czas upatrzywszy, ku nim podbiega. Czy zdrów? Dlaczego smutny? Pyta się. Nalega. Napomyka o Zosi. Zaczyna z nim żarty. Tadeusz, nieruchomy, na łokcie oparty, nic nie gadając, marszczył brwi i usta krzywił. Tym bardziej ty Imenę pomieszał i zdziwił. Zmieniła więc natychmiast twarz i ton rozmowy. Powstała zagniewana i ostrymi słowy poczęła nań przymówki sypać i wyrzuty! Porwał się Tadeusz jak rządem pokuty! Spojrzał do szyba, nie mówiąc ani słowa, splunął, krzesło nogą odepchnął. I spokoju. Trzasnął przy drzwi za sobą. Szczęściem do tej sceny nikt z gości nie uważał. Oprócz tym wleciawszy przez bramę, biegł prosto na pole. Jak szczupak. I mu ościej spuść piersi przekole. Bluzka się i nurtuje, myślą w żołciecze. Ale wszędzie żelazo i szczupy. Tadeusz ciągnął za sobą zgryzowy. Bez celu i bez drogi, aż niemało czasu, nabłąkawszy się, w końcu wszedł w głębinę lasu. I trafił. Czy umyślnie, czyli też przypadkiem, na wzgórek, co był wczoraj szczęście jego świadkiem, gdzie dostał ów bilecik, zadatek kochania. Miejsce, jak wiemy, zwane świątynią dumania. Gdy okiem w kołrzucę, postrzega, co ona, Telimena, samotna, w myślach pogrążona. Od wczorajszej postacią i strojem odmienna. W pięknie. Na kamieniu. Sama jak kamienna. Twarz skloną w otwarte utuliła dłonie. Choć nie słyszysz szlochania, znać, że był za tronie. Daremnie broniło się serce do dusza. Uczuł, że go żal już. Długo poglądał niemy, uparty za drzewem. Na koniec westchnął i rzekł sam do siebie z gniewem. Głupi! Cóż ona winna, że się ja pomylił. Więc wolna głowę ku niej za drzewa wychylił. Gdy nagle Telimena zrywa się z siedzenia, rzuca się w prawo, w lewo, skacze z krój strumienia, rozkrzyżowana, z rosem rozpuszczonym, blada, będzie wraz podskakuje, przyklęka, upada. I nie mogąc już powstać, kręci się podalej. Widać jej ruchu, w jakiej strasznie jest na czarne. Chwyta się za pierś, szyję. Za stopy, kolana. Skoczył Tadeusz, myśląc, że jest pomieszana lub ma wielką chorobę. Lecz z innej
rozmyte.